Sicela into comment umuntu usithi ndizistabane andiyithandi please andiyithandi into umuntu usithi ndizistabane ngoba izistabane mina andizange tu ndihlale nazo ndihlebe nazo. Yo hayi ke sisabane bekuhlebeni ke hayi ke ziyakuyuca. Zikuyuca nje uphuma nje ungumcinga ubungene usidudla uphuma ngusisi wendawo obhikile. Futhi ke ngeke ufane usibone nje istabane nje sisebantu nabaninzi emxoxweni wosisi hayi sihlala le group yaso nje iyi-1 and then le group yaso iyi-1 nje abafane nje basigezele nje la group bayahlonipha ngoba lo uba nje kwazama nje ukuthi uyasigezela nje sokuyuca mntaba. Hayi ke kulapha izitabane njalo ke awungeke ke mntanami ubone nje isitabane nxa sifota ke sime nje xa sinobela suthi yasoenhle ke kuba ave benemali ngeke nje phakathi sibone nje mntanami simile nje sisoye nje imilenze simaya sithi nje imilenze siyithi kanje simimba lento bazona sifuta nayo ngokwenqile yakhe lokho yayo nayo inhle sifaka izandla zaso sepotini yango stab unomjisanana azithi ngunyawo zakhe zithi nyawo baseyafota ave zifeba ke sisi zifeba umuntu akuneli nje akuneli le ndoda nayo ngoku lo positive to positive wakhe angeze nje unile nje uba kuvele nje indoda advertise uphuza amandla fit eTV naye seyifuna la ndoda unyu seyithiwa nje ndine orange yana le ndoda yengo eTV akuneli ke uyile nayo ke ngoku akuneli la nayo ngoku xa usiya kwifoto zabo awungeke nje ufike nje ku Facebook okanye ku Instagram engekho nje ifoto yakhe ejajile bantu ukuzenza ethi ngolumfana xa izifoto ethi ngeke nje ufike nje ubuso bakhe nje bu right. Hayi ke xa sezifihla ke bhuti ngabe xa segodukile mhlawumbe enale masinta nawo yini emoto nento xa ethe kwakho ufika manje lo friend wakho intombazana enze ngathi nje umuntu wakhe azibhesise ke ngoba lo uyi-closet hayi sihlala naye endlini eyi-1 umuntu wami. Yo hayi ke ibe khona le ndawo lanto yobumnandi xa uhambe naye unisiya kubumnandi wona intombazana abeziveza utshintshe ube nentloni yengoku nalapha eshorini anashori mntaba vela bengathi iqhwangi ufike nento ezilalayo eziyuculubayo ezimaya zisithi hayi ke kukhona yini ezifoto sabe bezithatha yengoku ezifoto zezinto Snapchat ezifike zinamagqabi ngeke nje ufike nje kwinto yakhe naye kwiwall engenayo le foto yesini amagqabi efiyethe amagqabi efiye lapha lombona nje enento ezifoto ezedithwayo eziqhunqiweyo ezingeza ubuceji uba ucejile kodwa umbhuti sisibhuti lo yengo. Hayi ke banayo imali sisi imali hayi ke sisinintsi ke nangona ke xa umuntu xa ejolayo ngonomntana yengoku emdala esisistabane yengoku angeke amnike into yamenzayo ukumdzetsa qha apha emasenteni afumana uboyboy lamasenti alo tata lathana naye bambala bathi bamnike umuntu uthana naye umqhatha ngumdzetsa qha. Kunye into futhi andifuna ukushiyelela ziyahleba yo njengobusiva nami bandithe qale andihlala nazo ndihlebe nazo yo hayi sisi hayi bayatsho busisi unomjisanyana unomsomsomo hayi bayatsho but into emnandi yabantu bayabenza ubumnandi yabo endaweni ubumnandi bayijinda benovurunqo pha abo endawo banovurunqo pha xa khona abantu hayi into enobumnandi phathi shem bayidalelwe kaba nje kwanto esitabane phathi bothi xa unomcinjana nje uyimeme hayi uvela ube u-MC yabona apha bohamba abantu bekhala bambe bengadlanga okwabe behleka nje bathi hayi sihluthile hayi lamzi sihluthile hayi babuthi ala bebehleka qha bahleke bathi bahlutha hayi wena abona omjiji